Di laman santi, pamenan anak mudo-mudo, bialah saba kan jo mananti, kok lamo jo lambek ka pulang juo. Ondeh ka saba lah kan jo mananti, ondeh lamo lambek ka pulang juo. Tanang ati dak elah manantang, kato lah uda sayang, macam iko kalau lah lai uda tatanang, anak jauah nan macam iko, ko lai jauah nan Anak urang dek Solok nan bacawek salilit pinggang, uda kanduang marusi dayo, badai lambuang dek jo nan malang, ondeh nan kanduang banyaklah picayo, badan jo kami lah dilamun malang. Lah marak Labuan Bugih, Marina Timur, Sungai Pinang, di dalam galak manaruah tangih, iyolah sulik batenggang sorang, di dalam galak manaruah tangih, iyolah sulik batenggang sorang. Pulau Setan di Laman Mandeh, di baliak babang Sungai Nyalok, kok untuang kawan, iyolah jaleh. Untuang di awak tambah bedo juo, untuang yo kawan, iyolah jaleh. Kok untuang di awak tambah bedo juo. Nan balari bukan jo kidang, pandan tasanda jo ujuangnyo, kami banyanyi bukan dek riang, badan takana dek jo untuangnyo, kami banyanyi bukan dek riang, badan takana dek jo untuangnyo. Mamanyasa ka ulu duo, marapalam tagonang-gonang, manyasa lahia den kaduo, oh, sampai kini den di kadondong, ka babalimpo ka dalam padi, untuang lai ado dunsanak manolong. Kok ndak lah senjang ondeh tagak kami, kok untuang lai ado dunsanak manolong. Kok ndak lah senjang ondeh tagak kami. Kaja bakaja bumi nan tuang, manoari ka badai gadang, bagus ka mano, ondeh ka balinduang, ko barek jo ringan, dipikul sorang, bagus ka mano, dagang ka balinduang, ko barek jo ringan, lah dipikul sorang. Balang jawi, balang puntuang, jawi padatuak Bagindo Rajo, manangi bana, kona malang untuang, musim pobilo, ondeh ka baiaknyo, manangi bana, malang untuang, musim habis ka, ondeh baiak juo. Mangkonyo maleh ka Pariaman, di Pariaman kini lah susah, carito bana den manangguangkan, ka mano bana kini ka tingga, di sinan payah badan manangguangkan, badan mancari kini tampek tingga. Dikanduang lai kabek pinggang, carikan kami samek baju, dikanduang lai dapek batenggang, kami ka mano, ondeh ka mangadu, oh, dikanduang lai buliah batenggang, oh, kami ka mano, iyo ka mangadu. Udo malompek batu balah, di baliak lurah pandakian, usah maumpek kapado alah, suratan alah sudah yo janjian, usah maumpek kapado Allah, suratan alah sudah yo janjian. Siapo tagak di pintu, inyo mamakai baju putiah, usah bakato lah samacam itu. Beko den tabang di oka pati, usah bakato kanduang macam itu. Beko den tabang di oka pati. Babendi urang babendi, kudo patah lambek larinyo, indak tabado di oi boati. Oh, dapek nan kanduang laki lako pulo, oh, indak tabado di oi boati. Oh, dapek nan kanduang laki lako pulo. Bapalintin muek timah, sareh bamuek sagu bonai, jikok lah banci dikatokan bana, usah ditulak onde jo parangai, usah nan kanduang onde, oh, jan ditulak di ojo parangai. Abo nan gadang maadang jirat, ambiaklah pawa paulang gantuang dek adiak kanduang buya akhirat. Kok ka tampek nyawa badan bagantuang, dek adiak kanduang lah buya akhirat. Kok ka tampek nyawa badan bagantuang. Dalam kabuik muaro bayang, alah disusun tapi pantai, jan disabuik kasih jo sayang, antara mojo kanduang den tambah marasai, usah disabuik dikasih sayang. Ah, baiklah, dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Indak basibak jo basisiah, indak baingko jo bapateh, dilingkuanglah sambah kasadoalahnyo. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam mak sambah kami anjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko talampau. Di hari sahari nangko ko mak, antah kutiko ko nan baliak atau sadang ombak taduah angin salasai ko mak. Batanang-tananglah dunsanak duduak, batanang pulo dunsanak mandangakan. Kini kito basalam-salam dulu dunsanak. Ado Bobi Hermanto, baliau telah masuak dan naiak ka ateh rumah kami. Baliau komen, Bobi Hermanto, semoga sehat selalu, sehat badan murah rasaki, agiah taruih mak tukang, kato baliau. Lah masuak pulo Liswanti atau Jupri, kisiak taruih pak tukang, katonyo. Masuak pulo Kakanda Safri Marja, mantap dan keren. Semoga sehat selalu, Kakanda, sehat badan murah rasaki. Salam santun kapado Kakanda Safri Marja. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, jan lupo kito like, subscribe, dan komen. Kito bantu juo dunsanak kito atau kakanda kito, Safri Marja, dengan akun baliau, vlog pribadi baliau. Ikuti dan kito like dan komen juo vlog pribadi kakanda kito, Safri Marja. Masuak pulo Apri Andi Zawa. "Halo, ada apa nih?" katanya. Inilah live-nya seni dan tradisi musik Ranah Minang. Kami adalah orang Minang yang berada di Padang. Selamat malam, semoga sehat selalu dan semoga beristirahat dengan nyenyak. Maka sebelum kita tidur, kita dengarkan dulu musik Minang, yaitu Rabab Pasisia Ranah Minang. Ndak lupo kami perkenalkan kini ko dunsanak. Kok saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak, bak diulam-ulam juo bak manyapuah. Kito kana-kana juo. Sedangkan tukang rabab kito adalah Agus Caniago, asa dari Pasisia Batang Kapeh. Sedangkan anak dendang adalah Leni Pariaman. Sedangkan ambo sendiri adalah Chandra Rajo Intan, tukang oyak atau admin dari Saluang Rabab Pitunang. Bakandak buliah bakandak dunsanak, bakandaklah dunsanak samalam ko. Ndak langkok gurau kito samalam ko. Kito didatangi dunsanak kito atau kamanakan ambo nan dari Katib, yaitu Juprianto dengan istri baliau, yaitu Liswanti. Salam-salam juo kapado dunsanak ambo atau kakak ambo barado di kampuang, yaitu Ajinar, di Danau Maninjau, dan juo kamanakan ambo Firdaus yang barado di Bukittinggi. Salam-salam juo kapado dunsanak ambo nan barado di Jakarta, yang barado di Banduang, di Lampuang Metro dan sebagainyo. Kapado anggota IKEK Medan, IKEK Lampuang, IKEK Palembang, yaitu Ikatan Keluarga Koto Kaciak. Salam kapado Katik Nazim, kapado Mak Endah, kapado Mak Maswir Lasi yang barado di Bukittinggi. Masuaklah dunsanak, naiaklah sanak ka ateh rumah, minumlah kopi nan taidang, nak sanang hati si pangkalan. Salam juo kapado kakanda ambo, Yunir Sutan Bagindo, nan barado di Puruih, yaitu nan sadang beraktivitas. Salam juo kapado kakanda ambo nan barado di Lubuak Buayo, yaitu Umayar, kapado Adinda Mesra Yanti, dan kapado dunsanak-dunsanak nan lain nan barado di Pakanbaru, Mak Datuak Pakan, kapado dunsanak ambo, etek ambo nan di Maninjau, yaitu Haji Yus dan Kakanda Rita Caniago. Baiklah, kalau ndak ado nan bakandak kini ko, dunsanak, bakato kami samalam ko. Buliah juo bakandak lagu dunsanak, tapi tulis di kolom komentar a lagu nan takana dek dunsanak. Insya Allah, pintak buliah kandak ka balaku. Kok ndak kito buliah juo bapasan-pasan di dalam lagu, atau bagurau di udaro, bapasan di dalam pantun. Apo contohnyo ko dunsanak? Ka lubuak antaran ma, ka sumua jenjeng lah parian. Kok bacarai banyak nan takana, batamu kok indak takatokan. Salam kapado Liswanti nan barado di Katib, kapado Juprianto, kapado Mayunir, kapado kakanda-kakanda ambo nan barado di Jakarta, Uni Noni, Ayu Rangkoto, Fatimah Zahra, kapado Faizil nan barado di Pakanbaru. Masuaklah, naiaklah kanduang ka ateh rumah, naiaklah, minumlah kopi nan taidang, nak sanang hati si pangkalan. Kok ndak ado nan bakandak kini ko, iyo bakato kami samalam ko dunsanak. Bakandak pantun buliah dunsanak, atau dikirim pantun akan kami bacokan di siko. Itu contohnyo lah ambo bari, Bak kecek urang ko, buek di ujuang pantun, atau diimbaukan namo kito di ujuang pantun, bisa juo. Apo contohnyo? Ka rimbo ka ladang jangan, bungo cimpago kambang biru. Tacinto tagamang jangan ko dunsanak, adaik mudo manangguang rindu. Misalnyo dikirimkan pantun ko untuak Amak Sineti nan barado di Palembang ko misalnyo contoh. Ha, baitu dunsanak. Iyo. Jadi, kalau lah tibo pulo Kakanda Chandra Sukumbang dan Ida Melayu dan Amak Sari-Sari lah tibo pulo, kito lansuang sajo samalam ko. Nah, langko gurau kito samalam ko, masuaklah dunsanak ka ateh rumah. Bak kecek urang ko dunsanak, saketek dibari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak namonyo. Karano alun ado nan bakandak lagu atau nan mamintak, bakirim pantun, bakirim salam alun ado pulo. Nan mintak lagu alun ado pulo, kito lanjuik manghibur baliak dengan lagu dendang Arek-arek Lungga, yaitu dari Agus Caniago. Jan Arek Lungga tu lai. Apo lagunyo lai? Jan Arek Lungga lai. Lagu Arek-arek Lungga lah lagu lamo. Tapi ko, beko kalau ado nan mamintak, ha, wajib lah. Walaupun lagu ko lagu lamo, kalau ado nan bakandak, wajib kito sampaian. Oke, bagus. Paramato, oh, jatuah ka rumpuik, tibo di rumpuik, oh, bilang-bilang. Nan di mato inyo alah lupuik, di ati indak, indak kunjuang indak. Iyo di mato-mato memang lah lupuik, di ati indak, indak kunjuang ilang, onde kunjuang ilang. Iyo garabak, oh, pulau nan duo jauah dipandang, pandang dari tapi. Kok indak jauah bananyo di siko, satiok ari inyo dipulangi. Kok indak jauah nyo dari siko, kanduang diulang patang jo pagi, oh, patang jo pagi. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, kok ndak ado nan bakandak kini, bakato kami samalam tu. Bakandak buliah, bakandak dunsanak, bakandaklah dunsanak. Apo nan taraso, pintak buliah kandak balaku, nak kami palakukan kandak dunsanak samalam ko. Tarimo kasih kapado dunsanak ambo, kakak ambo Sapri Marja, kapado Apri Andi Dawa. Sutan banamo, namo Rajo Ampo, kini lah tingga-tingga di Lubuak Tanah, kini lah tingga-tingga di Lubuak Tanah. Inyo dipandang-pandang acuah sajo, bia awak sajo kanduang nan takana, bia awak sajo kanduang nan takana. Dalam daerah-daerah nan jauah, tapi mambaco-baco undang-undang, tapi mambaco-baco undang-undang. Bagai ka mano badan ka mangadu, ka lamo bana kanduang nan tingga sorang, ka lamo bana kanduang tingga sorang. Indak tatalo, talo, talo lai. Nambah manalo, nalo pinggan karang. Nambah manalo, nalo pinggan karang. Indak tabado, bado, bado lai. Lamo lah bana kami ka mambujang. Lamo lah bana kami ka mambujang. Ikan lah kerong-kerong baradai tutup, lapuak tajam, tajam di ateh pelang, lapuak tajam, tajam di ateh pelang. Tolong di kawan-kawan sakali ko, ado lamo bana kanduang badan mambujang, ado lamo bana di kami mambujang. Bila kalau mapai ka Padang, iko ka Padang leh maduo lah baduo, iko ka Padang leh maduo baduo. Indak doh talo dek awak mambujang, kalau dok surang amak sarupo iko, kalau dok surang amak samacam iko. tapi banda. Ambiak kalimo, kalimo Sando Rayo. Ambiak kalimo, kalimo Sando Rayo. Lah manuruikkan di ati nan tangga. Tapi nan iko dikanduang jadi duo. Indak doh talok doh mak pai ka Padang. Kalau ka Padang nan duo baduo. Kalau ka Padang nan amak duo baduo. Indak doh talok nan mak iko mamujang. Elok babini nan mak badan siko. Elok babini nan mak badan siko. Kalau iyo uni sadang ka rimbo, kalau ka rimbo mano ni pasti picing. Kalau marando-rando di malalok, lalok-lalok mano nak barupo iko. Ujang marando, marando di malalok, kawan badan, badan di sapiliang, kawan pulo memang di kapiliang. Lain manani pai haji, alun ado doni pai ka rimbo, alun ado doni pai ka rimbo. Lain manani iri babini, alun ado doni jando nan limo. Alun ado doni jando nan limo. Bukannyo den kini indu-indu, alun ado doni nan iyo. Alun ado doni nan iyo. Nan babuai kanduang ka babuai. Ka lalok kanduang pitiang mato. Ka lalok kanduang pitiang mato. Asa lai dapek sasuai. Di tangan kawan jadi duo. Kami di siko sadang pai ka rimbo, nan ka rimbo nan manuruik salapau. Kami di siko sadang bajago, hiburkan ayo kini nan di rantau. Hiburkan nan di rantau. Ayo. ka siko. Iyo pitih, oh pitih, nyo abih. Asa sayang dek bebek, oh batarimo. Alah sayang dek bebek, batarimo. Nan tukang gandang, oh gandang alah tatapi. Induak aia onde alah, induak aia. Jaleh. Lai ka dikunyah nini urang garaga. Ka dikunyah nini urang garaga. Urang Baduy manini banyak nan suko, walaupun gilo manini basandiri, walaupun gilo inyo basandiri. Ayo, bawa ni makan apa? Tapi nyo duduak ka balai baru. Lai wambao mani mati randai. Inyo duduak mani di tapi. Inyo lai duduak mani tapi. Asik. Itu aja. Iyo, Pak, silakan dari ke bawah. Iyo, kan, Pak, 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 silakan, Pak. Lai ado manini ka panike, lai ado manini ka dalam rimbo, lai ado manini ka dalam rimbo. Sababuah di pangkang urang gaek, di mano badan, di mano badan ponakan. Aye. carito. Inyo ado lai sampai carito. Alah payo manda awak mamiliah. Iko kami, nan iko kami. Nan iko kami, nan iko kami. Aku hanya. Harus anak panangah kasadoalahnyo. Indak basibak jo basisia, indak bainggo jo babantai. Dari ujuang lapeh ka pangka, dari lingkuang lah sambah kasadoalahnyo. Dunsanak panangah kasadoalahnyo, indak langkok gurau kito samalam ko diulang-ulang bak manyapuah dunsanak. Ambo ulang baliak mamperkenalkan supir kito duo samalam kini ko dunsanak. Partamo Chandra Sikumbang dan Agus Caniago. Sedangkan anak dendang kito adalah Rosleni Pariaman dan Ida Melayu. Dan tukang kandang kito adalah Eri Jam. Eriawan. Eriawan. Jatih ka Argis. Eri Awan. Iyo. Tinggi di awan. Di ateh awan. Ah, iko nan paliang kito tunggu-tunggu, lah lamo baliau indak basuo. Lah lamo kito indak kali. Iyo, iko nyo. Lah labek rumpuik pamatang. Lah lamo indak basuo, atau basuo isuik-isuik kami datang. Ah, ikolah namonyo. Eri Awan. Ah, iyo. Nah, jatih tinggi. Suko bakawan. Yo, suko bakawan. Yo, kalau ado musuhnyo nak lawan. Iyo. Kalau musuh nak melawan. Iyo. Ah, kalau ado dunsanak nan bakanak samalam kini ko dunsanak, bakanak. Tadi aja lari ka jalan. Iyo, lari ka jalan. Oh, kalau ado nan ka bapasan lagu, maminta lagu atau kirim salam lewat pantun, bisa juo akan kami laksanakan. Ada. Ambo bacokan dulu komentar dari Iyo, mati. Oh, secara langsung. Iyo, ko Riawan nan tingga di Cici Cantiko, Sabana Rami, Pupuah Wo. Bobi Hermanto, sampai pagi, aman, kito goyang, dunsanak sampai pagi. Sambil memperkenalkan seni musik dan Kini tukang kandang tradisi. Chandra di Bungui. Itulah dunsanak. Kok ado nan bakandak lagu, buliah sabuikkanlah, tulis di kolom komentar, akan kami cubo mambacokan pasan-pasan dunsanak. Atau bapasan kapado nan kanduang buliah jadi. Nan mano nan sadang baintaian bakecek urang ko. Ka rimbo ka ladang jangan, bungo cimpago kambang biru. Kok tacinto takambang jangan, adaik mudo manangguang rindu. Ah, kini dunsanak pandanga kasadolahnyo, kito dihibur oleh saluang rabab pitunang. Iyo bahagia bana kito samalam kini ko. Antah kok ari ko nan elok, atau siko ko nan baiak sadangnyo. Ombak taduah angin salasai, indak tadanga lapianyo ombak. Batanang dunsanak duduak, batanang pulo mandangakan. Tadi, karano lah ado yang masuak, dunsanak kito nan lain, Rahmat Channel, salamaik malam Uda, dari Rahmat Channel. Jan lupo singgah juo ka Pondok Ketek Adiak. Jadi, dunsanak pandanga kasadolahnyo, jan lupo kito like, komen, dan subscribe Rahmat Channel. Mudah-mudahan konten beliau berisi tentang seni dan tradisi. Mudah-mudahan seni dan tradisi Minangkabau bisa viral dan digemari oleh kaula muda, terutama Minang, orang Minang tu sendiri. Kapado dunsanak kito nan jauah di rantau, nan lah lamo di rantau urang, perantau Minang nan barado di Malaysia, nan barado di Jakarta, nan dak pandai bahaso Minang, tapi tetap urang Minang dan tetap mencintai budaya dan tradisi Minang. Ikolah Eri Awan, baliau adalah pelawak Minang. Kalau ado dunsanak ingin tacinto isuak, japuiklah baliau. Lapau Manggi. Eri Awan. Awak Minang. Wah. Ah, jadi dunsanak, kalau butuh tukang kandang, akonyo tukang kandang. Awan dunsanak. Iya. Jadi, karano ndak ado nan bakandak, bakandak lah dunsanak, tulis ingin lagu dunsanak akan kami palakukan, tulis di kolom komentar. Contohnyo mamintak lagu Kucing Garong buliah juo, Arek-arek Lungga buliah juo, atau mamintak lagu saluang dunsanak bisa juo. Pintak buliah kandak balaku dunsanak. Kalau lagu Malaysia, ayo pakai orgen itu. Kalau lagu Malaysia ndak alun bisa dunsanak, kan kini kito sangajo memviralkan lagu musik tradisi. Kami live tiap Jumat malam dunsanak, mulai jam 8 sampai selesai. Dunsanak, ikolah saluang rabab pitunang akan menghibur dunsanak malam kini ko. Marilah kito dangakan apo lagu jo, Gelai? Ako lagu Di Nan Licin. Ah, Di Nan Licin. Iyo. Di Nan Licin. Sajadi, Mas. Silanjang, bagoliang-goliang, satilantang. Onde nan lain, tolonglah kana, udah lah lamo bana. Aduh, Eri, Eri, Ariawan. Kalau ado dunsanak nan barado di Jakarta, oh, iyo, di Jawa, di Bali Lawi, atau di Bali Awan, atau di Bukik, caliak lah channel kami. Di Bali Aso atau Tempi tu, nak piakar lai. Tagak surang. Ah, ya, mudah-mudahan jan Tempi tu, salamaik dah, ya. Jadi, baru patang, Pak Eriawan, bara ikua matah? Ah, iyo banyak mah. Nyo kaja dek kumbuang, nyo kaja dek kalupak batuang, ikua manyungkik, takang buang-buang. Ayo. Ah, iyo, iyo. Bawah. Iyo. Patang sabananyo siro buruang kawan. Ndak bagara-gara doh. Dibukak anjiang di sikua, talakang payah. Woi. Dia takuik, takuik. Takuik yo. Dibukak. Ah, partamo tu. Ah, tagak talinga. Mamintak. Ah, iyo. Ah, dibukak. Ayah, kau. Talakang. Angkuak buruak tu talakang dia. Limo, limo ikua dia. Babi lapeh ka muko. Iyo, iyo lari ka balakang. Mangkicuik di balakang itu. Aku kicuik, takuik nyo dari video aja nang boleh dia pada. Baru ni babi. Ikolah, oh, Eri. Babi dia manangok-nangok. Kalau bunyi taranak kok suara. Oh, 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 oh. Dia tagak tu. Iko anjiang dari Jawa, mah. Ini robot bana ada, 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 ada. Ya. Ayo, pitbull lah. Tukang gandang. Pitbull, ya. Misalnya tukang gandang, sabana kocak. Lupa batuang. Eriawan. Iya, ikua manyongkek. Bisa bagarah. Batang nang buang. Bisa bagurau, bisa bapantun. Cubo pantun ciek lu. Bapantun? Pantun ampang buruang lah, nak? Pantun ampang buruang. Ah, lah panek kito ka pasa. Ndak dapek doh ka Haji. Lah panek kubang ndak bakaja, tapi ndak dapek doh babi. Alah, mandeh. Muncuang aja sirah lai kalua dari otak. Ai, lah panek inyo ka balai, tapi pulang manyalang ka buruak. Lah panek lupak di bangkai, kiro gilo baputa-puta sajo. Ayo, kena ajar. Hang. Hang. Di nan licin tasilangkah, bagoliang-goliang tasilangkah, ondekan tolonglah kana, ado lamo badan mambujang, ondekan tolonglah bana, ado lamo bana mambujang. Kalau tangah baduo-duo, di patado ikua di mambujang, karajo garang ndak basini juo. Indak tado dek ikua di mambujang, karajo garang nyo tak basini juo. Indak tado ikua mambujang, alamai badan ko ka basaro. Indak tado doh ikua mambujang, alamai badan dek ka basaro. nan dilakukan, lah tangan awak jo Eri. Ado pulo nan ado pulo nan babayang. Bagoyang di dalam rimbo, bagoyang di dalam rimbo. Tabiah aia. Aia lah kalua. Sampai bawah aia kalua. Lah kalua. Hei. Lah kalua aia. Aia lah kalua. Aia lah kalua. Aia lah kalua. Awih. Awih. Minum aia dong. Aia dong. Oh, dunsanak ambo nan di rantau, baiak nan di kampuang, di ma se bumi nan nyo tijak. Semoga inyo ditarimo di nan baiak andaknyo, kan kami takah itu pulo ditarimo pulo di nan baiak. Mudah-mudahan dunsanak ambo salamaik. Yo, di rantau. Mati tarimo Tuhannyo lah, ndak lah. Ah, nan di kami nan di siko pun salamaik pulo. Mudah-mudahan semoga nan manjua-jua jualan. Jual-jualan mah namonyo. Manjua kue, baju, sarawa, celana, kalau sadolah lah. Mudah-mudahan nyo bajua bali ndak tu ah. Dari nan ciek, nan kaduo, dari nan duo, katigo. Ah, kalau talampau banyak tajua abih, kadang-kadang abih, kadang-kadang ndak tajua. Sajak kami kanai banda, ndak bisa kami ka balai lai. Sajak kami kanai corona, tak bisa kami ka pai lai. Ah, yo. Yo bedo mah sanak. Kini mudah-mudahan sanak ma nan mandanga gurau kami, semoga sehat selalu. Mudah-mudahan dunsanak kami terhibur dek kami nan gilo, nan boco. Iko nan gilo. Iko nan gilo. Iko bakao gilo. Ah, nan di muko ambo ko parah. Sudah gilo. Dah sudah gilo. Ah, nan punyo channel ko saparo gilo. Yo. Mana paniang aku? Iyo, tapi nan mak sarambai ambo sabo gilo lo. Saparono. Nan saparono, ma, sajak jo ambo lah mulai gilo. Iyo. Jadi, dunsanak, rabab kocak. Ah, rabab, eh? Oh, rabab botak, ah. Oh, rabab kocak, kocak, rabab botak. Ah, ya, rabab kocak, ada Chandra Sikumbang, Da Agus, Da Agus dan Chandra, Agus mau ada, ada. Ndak, ada Agus ada nak pandai apa yang lain. Ada putah-putah ni, di darah ni. Ande, Agus Caniago. Yo, kalau bahaso Indonesianyo, Uda Agus ko ah. Caniago. Caniago, kalau bahaso awak, Caniago Uda Agus. Ha, iyo. Bahasa Indonesia tu caniaga. Caniaga. Kalau dipanjang-panjang, naga ya dia. Ah, naga. Ah, ya, mencetok dia. Ya. Mencetok. Ya, tidak memantak dia, orang mencetok dia. Woi, ya. Disebut itu. Oh, iya, ya, udah dibilang dari tadi. Ah, ya, betul. Tagak juo mangarating. Tagak je sino lai. Ah, iya, tagak. Ah, iya, iya. Oh, dunsanak ambo nan di rantau, nan masih jago, nan masih lalok-lalok. Anggota burung? Baik anggota burung, babi, kalupak batuang, di mukonyo manyongkek, di balakangnyo mambuang. Baburu kandil. Iya, patang ambo baburu di Lubuak Aluang. LA tu, Lubuak Aluang. Ah, babi nampak dah, gadang, ndak tangguang gadang tu. Dibukak anjiang ko, kalakang lah di ndeh, limo kaki ang, takuik. Nyo jawek dek taranak tadi, "Baa kok takuik ang?" "Gadang, Pak," ji. "Oh, Bapak dah taranak anjiang kawak lah kali ni." Gadang kecil ang. Dia ni takuik. Ah, tapaso dia mamanjek dek takayu dek gadang tadi. Mamanjek lo dia, yo dia lah. Mangaraso dia mamanjek dek gadang babi tadi. Ah, itulah sanak gurau kami samalam ko. Tapi jan sanak lalok sakali lo, nyo masih ado je lai. Yo. Kalau lalok mak sarambai sanak je kawan. Iyo. Iyo, iyo. Kami masih, kami minun je lo, minun baso awak ya. Kalau baso Indonesia, tahu dah. Taminun ko tamimun, tahu dah. Antah timun. Antah timun ko. Antah malamun lah. Antah malamun, tasimur. Ah, tahu dah. Iyo, sanak, mudah-mudahan sanak terhibur kami. Semoga sehat di rantau, selalu sehat semuanya. Dari anak sampai dan cucu seluruhnyo. Dan keluarga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beko kito ulang baliak, ya, sanak. Ah, itulah Eriawan, nan banamo Pandeka Gadang. Kaki ketek, kaki tapi kancang. Ha. Mantap, nampak babi nyo bai mamanjek ka batang pisang. Nyo lah, ikuenyo lari ka balakang, tapaso pulo inyo lari takangkang-kangkang. Jadi, dunsanak pandanga kasadonyo, bagurau di dalam pantun basuo kito di udaro, bagurau kito di udaro, malapehkan ati nan taragak, dunsanak, malapehkan ati nan rindu jo dunsanak nan dari jauah. Katando putiah ati dapek diliek, putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan dunsanak. Ikulah tando cinto kami ka dunsanak ambo nan di rantau, nan di Malaysia, supayo takana juo di kampuang nan halaman. Sanak pandanga kasudahannyo. Rancak ranahnyo Banda Gantuang dalam daerah. Dalam daerah Balai Welo. Sadang bansaik dunsanak takana kampuang. Jatuah balinang si aia mato. Ba aia mato indak ka balinang kini ko dunsanak. Awak bansaik hati paiduik paibo dunsanak. Takuruang di rantau urang, ndak bisa pulang ka kampuang doh dunsanak. Kanapo indak bisa? Karano corona kini sadang manimpo kito. Iko kalau di kami di Padang, corona tu itu, rokok, nasi, kan betul nak? Iyo. Ha, kalau di kami di Padang, rokok, nasi, ha, kopi. Kopi dulu nak. Iyo. Iyo. Kopi, rokok, jo nasi. Ha, jadi tapi imbasnyo sangat baimbas kapado kami sabagai seniman saluang dan rabab. Karano dengan adonyo isu-isu corona yang menyesatkan, mako kami di Padang ndak bisa lagi manggung, ndak bisa baralek, ndak bisa sagalo macam, ndak bisa bakumpua-kumpua. Yaitu dampaknyo kepada ekonomi masyarakat yang sangat menyedihkan saat ini dunsanak. Kalau nan biaso, nan karajo di bank ampia 6, yaitu pai pagi pulang jam 6, kini ndak bisa lai. Karano baa dunsanak, karano nan sabagai tukang, urang ndak ado bapitih kini ko dunsanak. Ndak ado pitih jo apo urang ka bamangun, jangankan untuak ka bamangun rumah dunsanak, untuak ka stres pado anak-anak. Apo, kanapo nyo bisa stres? Karano biaso batamu jo kawan-kawan, bagai kawan samo gadang. Kini baliau ndak bisa batamu di sekolah lai. Nan biaso dibimbing oleh gurunyo di rumah sekolah, kini ndak, kok ka baraja SD atau tamat SMA. Nan bedonyo nan urang gaek ko indak lo sikolah. Ah, itulah ka samo-samo stres. Lah tariak mariak kan tadanga dek ambo, kalau sadang baraja daring tu. Mudah-mudahan anak-anak kito yang sekolah bisa sekolah babaliak ka rumah sekolah. Karano baraja daring ko sangat ibo kito jo anak-anak kito. Baitu pun guru, guru pun kadang-kadang susah pulo mencari materi yang akan diberikan kepada anak-anak beliau. Sedangkan guru sendiri indak menginginkan yang seperti ko doh dunsanak, tapi baa kecek urang, indak dapek bakandak padi, bakandak atahnyo galu-galu. Indak dapek kito bakandak ati, kandak Allah juo nan ka balaku. Kecek urang ko, kun fayakun, kato Allah, ka untuang elok juo lah nagari kito ko dunsanak. Kito basanda kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Samantaro tukang rabab kito nan sadang istirahat, ndak ambo oyak pulo jo saluang agak sabanta. Baa kecek urang ko, jan lamo bana pondok ko tingga. Itu, Dagus. Tukang masuk, tukang sado. Masuk. Ah, kok ka mampu den cari aia lo kalua dalam. Siko mah aia, ko dalam kama lo, ko aia ko. Aia ndak? Alah, baduo jo Seri, kalakang bangih main duo apa? Indak, inyo maminta aia, eh. Atu lagi aia kuah. Eh, buat main duo apa? Aia dia. Pak, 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 Pak. Yang mana pisang? Ni, aia ni. Ni. Masak, jangan masak. Ni ada ni, ya. Saya masak pisang tu. Alah. Allah, eh, mak lambai tu malah. Eh, tapi bandang dari nan duo mah, kaduo. Hah? Nan duo nah berarti. Nan duo. Seri. Wah, nan bandang nan duo, pacang deh nan duo, ya. Wah, bian. Kalau kena ciek, wah, sampah, undang kan. Ayo, kok slow. Isi dah tok kan waktu tu. Dah tok lah. Payah lah gandang mah. Ini minta berhenti tadi nak. Gandang lah, mangapa datok lo, datok lo. Itu kan gandang, saya duduk lah. Ah, bukan gandang. Ah, udah tu, gandang dah. Ah, lebih ya, iya lah, Pak. Berhenti lah. Iya, iya. Aia. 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 Minta ka papa. Papa. Oh, mami, papa, papa. Papa, papa, tahu sih. Urang salah mangecek-ngecek di lariang panah. Dari baiak ulah di ateh, di sinan masuak janji disampaikan lai. Sansai lah den inyo, lah ko den inyo. Nan dahulu sentar paredi, kini basentar kapeh-kapeh. Nan dahulu bakato jadi, kini mancari jalan lapeh ko lai. Sansai lah den inyo, lah ko den inyo. Api-api saribu satu, nambah merek muko balakang. Nan dek ati lai katuju, salah barabuik samo gadang ko mak. Sansai lah den dinyo, lah ko den dinyo. Indak dapek musin basiang, musin manyabik jadi juo. Indak dapek tarago bujang, baranak ampek jadi juo ko mak. Sansai lah den dinyo, lah ko den dinyo. Abilah dunsanak pandanga kasadoalahnyo, nak langkok gurau samalam ko, kok saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak, kok saketek kito saketek surang. Tadi lah kito palakukan dunsanak kandak dunsanak kito, yaitu lagu Solok Bacangkeh. Ha, bakandak buliah bakandak, bakandaklah dunsanak samalam ko, bagurau kito di udaro, bagurau di dalam pantun. Bapantun kito dari jauah bakirim salam kapado dunsanak kito nan ado di kampuang dan kapado dunsanak kito nan ado di rantau. Ha, karano alun ado nan bakandak, mako bak kato kami sajo samalam ko. Ha, kini kito cubokan lagu. Oh, lagu dah. Aja desuak aja dulu. Desuak. Tolong selain sampai doni. Lai den indang lah den gumpokan, den, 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 nan den lah padi tabanta. Tadagak ajuo den, den mak, oi di manyo lah kini nyo kini. Hanyolah anjiang, ai kumbang gago, nenden dek mak urang baburu, ai diam palu, nenden dek mak, ai di manyo lah kini nyo kini. Tampang denai, ai di panumbon, nenden dek mak nak samo lusuah, ai jo nan baru lalai, ai di manyo lah kini nyo kini. Gaba-gaba di laman tansi, nenden dek mak, oi juo lah juo lah urang mak, anggaron nenden dek mak, oi di manyo lah kini nyo kini. Oi jadi kanduang, oi jo nan iko nenden dek mak, sabab pisah lah capek pulo nenden dek mak, oi di manyo lah kini nyo kini. pai, ajuo den den mak, ai di manyo lah kini, kini. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, nampaknyo setelah istirahat lah timbua pulo tanago baru bagi supir kito, yaitu tukang rabab Chandra Sikumbang. Tadi lah samo kito dangakan baa pulo sigonyeknyo rabab Agus Caniago. Kini ko kito ulang baliak, dunsanak, kito ulang barabab baliak, rabab kocak basamo Chandra Sikumbang dan Agus Caniago. Sedangkan anak dendangnyo adalah Leni Pariaman dan Ida Melayu. Sedangkan tukang gandang kocaknyo ndak asing lai, yaitu Eri Awan, yaitu Pandeka Gadang, kaki ketek, sarawa lapang, jalan maengkang-engkang. Oh, gilo mamanjek si batang pisang. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, saketek kito bari bacacah. Kok banyak kito bari baumpuak, kok dunsanak saketek-saketek surang. Kok ndak ado dunsanak nan bakandak bakato kami sajo samalam ko. Kini marilah kito panggia pulo tukang rabab kito, yaitu Chandra Sikumbang, dan diminta kapado Kakanda Agus Caniago untuk bisa menampilkan atraksi gandangnyo nan salabiah kocak pulo daripado Eri Awan. Marilah samo-samo kito caliak. Bisanyo bagolek-golek gai-gai ko dunsanak. Kalau Agus Caniago. Marilah samo kito caliak. Eri Awan. Eri Awan tu duduk. Suka dek ni, ah. Udah tu, kalau lakek baju ko tambah ketek, awak tersalek di dalam. Tambah ketek tu. Pakai baju ko tambah ketek, tambah kurus. Udah dua. Tu apa ni? Udah baru duduk, udah dong. Ini kok nggak ada guna, wah, sinyal sampai sasaknya kalau bisa. Siko. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Alai babuni. Anak malam. Nan tingga luang malang babuni anak malam. Ongko lah babuni, o Tuhan, siang hari. Ongko lah babuni, o Tuhan, siang hari. Dunsanak pandanga sadoalahnyo, lah masuak pulo dunsanak kito, yaitu Uni Putri Minang nan barado di Pakanbaru. Semoga sehat selalu, dunsanak kami. Badan Rajo Batu Tabanambi. Antabilo marapuang lalai. Antahlah bak mano lah dunsanak e. Kasudahnyo e. Iyolah, iyo. Gadang tasiun di Piaman sabalah, pagarante ombak badabua di lamanyo. Sanang banang ketek batingga, lah jaleh nan tingga nan ka sansai tu ini. Dapek ayah lah ilang sajo, eh. Ka mano ayah dari Oi, oi. Iyolah yo, ai, ayah sakota tanah kolam. Diambiak atah ditampisi tasinta anak, tangah malam nyo ambiak banta nyo tangisi malam. Nyo ambiak banta nyo tangisi. Oi, bagurau samalam ko, bagurau di malam ari, usahlah ayah ditanyo juo. Ayah indak jo mandeh lai, ondeh mak, ondeh mak. Iyolah, nan basapek malah di tapi jalan, jatuah badarai sularonyo, jatuah ka tapi sawah, dikarek di kabuang tigo. Barampek anak ka bagadangkan, lah jaleh sansai nan tingga ko. Kini lah dapek pulo panyakik virus korona, ayah di ma badaninyo tu, enai. Medo ko mati. Anak, mati nyo. Oi, oi. Yo, malam, oi. Anak marasai tingga juo. manggulai kacang jo lado mudo, rancak juo indak binadah penyo pulang. Kok ado pitih kirim juo, onde mak. Nan ka pantai, ka pantai, Rambatu Sangkalan dek amak. Inyo lah pulang, lah yo pulang. Oh, naiak oto lah tuan. Oh, naiak oto. Oh, nan maratok lah maratok. Oh, dapek ayah lah yo ayah. Lah bagini pulo lah tuan, bagini pulo. tanang lah yo talang di tapi jalan nan amak. Jatuah badareh lah badareh, oh, sularonyo lah, oh, sularonyo. Lah nasi badan lah yo badan, oh, tingga sini lai. Oh, dalam bangsa, dalam bangsa, panyakik tibo lah kuat, panyakik tibo. Di dalam bangsa lah yo bangsa, panyakik tibo lah dek amak, panyakik tibo. Siang pagi, urang basiang lah basiang, batanam padi di rumah, oh, ado juo. Batanam padi di rumah, oh, ado juo. Di malo badan layo badan, anak sapanjang Tuan, talalai bana Tuan, oh, batamunyo. Talalai bana. Onde timang lado, lado, lado panggoreng lagi, samanjak inyo ado lado balagi. Baralah pandai kaki lek, tingga di panake, ai karang-karang sakik, inyo pai baralek, atau baralek. Inyo duduak di suduik, mamakan mangan, inyo tak ka dapek, inyo tacaliak, olah mari ketek, inyo lambek-lambek, inyo lambek patek. Kain saketek, kironyo nan saketek, onde nan saketek, tagigi dipuji urang gaek salah. Bagala Sutan Palembang, kaki ketek, kapalo gadang, bajalan maengkang-engkang, tibo di dalam lawang, apo karajo abuak, di malo indak ka mabuak, duo kali karajo abuak, di sinan mangkok mabuak, apo karajo kaniang. Adi malo dak ka paniang. Duo kali karajo paniang. Mati bana supiak paniang. Talingo tumbuah di lereng. Iyo lah, bituah maeriang. Talingo tumbuah di lereng. Inyo tahu bituah maeriang. Iduang tunggang ka bawah. Kipeh padi ka tonona. Iduang tunggang ka bawah. Ka ladangnyo ka sawah. Soto. Apo karajo bibia? Dapek baranak pandia. Karajo bibia. Abedo iko mancibia. Apo karajo mato? Dapek dewek kaco. Duo kali karajo. mato. Kok dapek babini bocor. Apo karyo tagatuang. Kok datuak awan tagatuang. Kok dapek babini gapuak, bali baju lapang kabuang. Kok daguak di bawah muncuang. Kok bedo maonjak mambuang-ambuang. Di bawah muncuang, iyo bedo mambuang. Tapi wadah lapan lasuang. Oh, tapak tama matang. Di nan inyo tajulurang. Oh, bau sandang manyandang. Nyo bakandak onde tukang gandang. Apo ne ka taliang. Abedo babini jariang. Duo kali ka taliang. Alah jaleh inyo jariang. Ha. Tapi, tapi mangapi. Inyo tatapi. Tapi, tapi mangapi. Gigi tamunya nasi. Mangasuah anak di rumah kini. Kali daun kok paraso. Bia den payah bantuak iko. Marilah nasi muko. Nan inyo balaki pulo. Marilah di muko. Anak iko lah marando wali lah. Mamutiah, mamutiah. Mako caliak ka saukiah. Opa, opa, mamutiah. Anak iko gak pancaliak. Alutik kunci mangunci. Itu balaki ko balaki. Utang gayuang bola. Tanjo tadi masuak banda. Oh, mati untuak tagak. Inyo ketek balaki indak. Onde mati untuak bajalan. Kini pulo nyo kanaan. Oh, kaki untuak jalan. Anak iko managakan. Ayo, nagakan. Aku lah mau masuk lah bawah tu. Oi, berserut ya. Iya. Aku berserut. Aku tak berserut. Aku berserunai. Aku berserunai tak berserunai. Dunsanak pandanga kasadoalahnyo. Tampeh, Wak. Oh. Ikolah live kami dari grup Saluang Rabab Pitunang. Satantang buah tangan kami ko dunsanak, nyampang ko kurang lamak banih. Racik bawangnyo nan tak aluih dunsanak, rono pucek dek kurang kunik. Kok tahamba talambiak matah, maafkan kami tantang itu dunsanak. Maklum sajolah dunsanak, dek lado dipacik derang darek, garam dipacik derang pasisia dunsanak, karambia nan jauah di Piaman. Bawang maha ari pamaneh dunsanak, kami nan indak ado dayo. Mako satantang salah silik sumbang jo gawa dunsanak. Kok talenggok adaik sopan santun dunsanak. Tuah pangulu kok nyo takirai, sahabat tuangku kok nyo talinteh. Maafkan kami dalam gawa, mak sangkuik sumangkik dalam batin. Salah nan indak basangajo. Pado Allah tobaiklah kami. Kapado dunsanak kami minta maaf. Kok ado cakah jo kaik, atau luak jo lambangnyo. Nan malatakkan walak indak pado tampeknyo. Nan di ateh takabaruahkan dunsanak. Maafkan kami dek dunsanak. Iko hanyo bagurau-gurau sajo dunsanak. Untuak paubek hati nan sadang mamang, paubek hati nan sadang rindu. Untuak paimbau dunsanak kami nan jauah di rantau, nan lah lamo di rantau urang. Rang rantau pulanglah baa, Mak, kampuang lah lamo dek mananti. Baiklah dunsanak pandanga kasadolahnyo, kalau ado salah jo jangganyo salamo kami dalam live namonyo, ambo ateh namo Chandra Rajo Intan dan kawan-kawan Chandra Sikumbang, Agus Caniago, Leni Pariaman, dan Eri Awan, yaitu Pandeka Gadang Kaki Ketek, Gadang Karengkang, dan Nida Malayu mangucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafkan kami sadolah dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.